КӀезиг хила мега вайна юкъахь Аятал-Курси дозалла дойуш берш а, и лелош берш а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухарис дийцинчу сахьихь хьадисехь деана. Пайхамар волчу цхьана дийнахь наха сагӀина деана даьхнеш дара, деши, дети, хурманаш, цхьацца даьхнеш дара. Ткъа пайхамар шен асхьабаш юкъахь элира: «ХӀара даьхни лархьа дийр дара вай цхьаьнгге лар а ца дойтуш», – аьлла. Абу ХӀурайрас элира: «ХӀай Делан элча, ас лардийр ду-кх и даьхни цхьаьнгге лар а ца дойтуш, буса ас лардийр ду-кх», – аьлла. Цул тӀаьхьа и даьхни лардеш волуш буса, кхано буса даьхни лачкъо цхьаъ веанера. Абу ХӀурайра и даьхни лардеш волуш наб озийнера. Абу ХӀурайра наб озийна а волуш и даьхни меттахьедеш, деши, дети меттахьедеш гӀуллакх хезира цунна. Сиха хьалагӀеттина тӀе а вахана, тӀекхетта хьалецира цо и даьхни лачкъо веанарг. Цул тӀаьхьа къа-бала вала гӀо волавелира иза: «ХӀай Абу ХӀурайра, гӀаддайн къен стаг вара-кх со. ЦӀахь кегий бераш ду сан, мацаллин дан хӀума ца хилла веана ву со. Абу ХӀурайра, дӀавахийтахьара ахь со, тоба а дина, Деле воьрзур вара со, юхавогӀур вацара со», – аьлла. Иштта цо къа-бала бала хетча, къа а хетта, Абу ХӀурайрас дӀавахийтира. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху латта букъа тӀехь уггар чӀогӀа наха къахеташ, дог лозуш берш пайхамар асхьабаш хилла бу. Цо и къа-бала бала хетча дӀавахийтира цо иза. ШолгӀачу дийнахь Ӏуьйра ламазе веача, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрага элира, Абу ХӀурайрас шега хӀумма а алале: «ХӀай Абу ХӀурайра, сийсаллера йийсархочо хӀун хилира?» – аьлла. «ХӀай Делан элча, – элира Абу ХӀурайрас, – чӀогӀа къа-бала бала хиира-кх цо, гӀаддайна ву ша, къен ву ша, цӀахь кегий бераш дара шен, дан хӀума ца хилла лелаш ву ша, юхавогӀур вацара ша, дӀавахийтахьара ахь», – аьлла. Иштта къа а хетта дӀавахийтира ас и, хӀай Делан элча, аьлла. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрага: «ХӀай Абу ХӀурайра, пуьчаш боьттина хьуна цо хьоьга, тховса юха а вогӀур ву хьуна иза хӀума лачкъо», – аьлла. ШолгӀа буса и ларвеш Ӏаш вара иза. ШолгӀа буса и ларвеш Ӏаш, ван веана даьхни лачкъо гӀерташ вара иза. И цу хьолехь а волуш Абу ХӀурайрас тӀекхетта ван хьалаьцна сацийра иза. Тховса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀевуьгур ма ву ша хьо, бусулбанех даьхни лачкъо гӀерташ ву хьо аьлла. ШолгӀа буса къа-бала балхо дӀаволавелла иза. «ХӀай Абу ХӀурайра, дӀавахийтахьара ахь со, гӀаддайн къен стаг вара-кх со, цӀахь мацаллин дан хӀума доцуш кегий бераш ду сан. Дан хӀума ца хиларна лелаш ву-кх со, юхавогӀур вацара со, тоба а дина, Деле воьрзур вара со, Абу ХӀурайра, дӀавахийтахьара ахь со», – аьлла, къа-бала бала хиира цо. ТӀаккха Абу ХӀурайра шолгӀа а къа а хетта дӀавахийтира цо и къа-бала бала хетча. ШолгӀа а маьждиге, Ӏуьйра ламазехь маьждиге веача, шолгӀа а хаьттира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрага: «ХӀай Абу ХӀурайра, сийсаллера йийсархочо хӀун хилира?» – аьлла. «ХӀай Делан элча, шолгӀа а иштта къа-бала бала хетча, къа а хетта дӀавахийтира-кх ша, ша тоба а дийр ду, Деле воьрзур ву ша, юхавогӀур вац аьлла, чӀагӀо йина дӀавахара-кх», – аьлча. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Абу ХӀурайра, пуьчаш боьттина хьуна цо хьоьга, юха а вогӀур ву хьуна и лачкъо, кхузлагӀа а вогӀур ву хьуна даьхни лачкъо», – аьлла. КхоалгӀа буса и ларвеш Ӏаш вара Абу ХӀурайра. И ларвеш Ӏаш волуш, кхоалгӀа буса веана и даьхни лачкъо гӀерташ волуш, тӀекхетта ван кхоалгӀа буса Абу ХӀурайрас хьалаьцна сацийра иза. «Тховса ша хьо Делан элчанна тӀевуьгур ма ву, тховса хьо дӀавохуьйтур ма вац ша», – аьлла, чӀагӀо йира Абу ХӀурайрас. ТӀаккха къа-бала балхо волавелира иза: «ХӀай Абу ХӀурайра, дӀавахийтахьара ахь ша, гӀаддайн къен стаг вара ша, цӀахь кегий бераш дара шен, юхавогӀур ма вац ша, ша хьуна динехь цхьа пайде хӀума Ӏамор дара, дӀавахийтахьара ахь ша», – аьлла. Ша хьуна динехь цхьа пайде хӀума Ӏамор дара аьлча, Абу ХӀурайрас ша дин Ӏаморна, дин довзарна сутарна хиларна, тӀаккха элира цо: «ХӀун ду ахь шена Ӏамош дерг?» – аьлла. Цу хӀума лачкъо веанчо элира: «ХӀай Абу ХӀурайра, хьо буса дӀавижа метта ваьлча, ахь Аятал-Курси дешахь, цу буса са хиллалц АллахӀ Ӏуьналлехь хир ву хьо, шайтӀано цхьа а хьуна дазъе ма дац, хьуна герга а гӀерта ма дац», – аьлла. Иштта и хьех и дӀавахара и хӀума лачкъо веанарг. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа дийнахь маьждиге, Ӏуьйра ламазе маьждиге веача, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрага хаьттира: «Абу ХӀурайра, сийсара веана йийсархочо хӀун дира?» – аьлла. «ХӀай Делан элча, ша суна динехь цхьа дика хӀума Ӏамадо аьлча, дӀавахийтира-кх ас», – элира Абу ХӀурайрас. Ткъа пайхамара хаьттира Абу ХӀурайрага: «ХӀай Абу ХӀурайра, хӀун дара хьуна цо Ӏамийнарг?» – аьлла. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дийцира пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Делан элча, буса дӀавижа метта ваьлча, Аятал-Курси дешахь, цу буса са хиллалц АллахӀ Ӏуьналлехь хир ву бохура цо, цу буса шайтӀа герга а гӀертар дац бохура цо», – аьлла, Абу ХӀурайрас шега и дийцича, пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Абу ХӀурайра, цо дуьйцург цо ма дуьйцу бакъ ду хьуна. Делахь и ша харц луьйш адам ду хьуна», – элира цо. Цул тӀаьхьа элира оцу хьадиса чаккхенехь пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Абу ХӀурайра, и кхаа буса хьо волчу хӀума лачкъо веанарг мила вара хаьий хьуна?» – аьлла. «Иза деанарг шайтӀа дара хьуна, адамийн куьце даьлла, шайтӀа дара хьуна и деанарг», – аьлла, билгалдира пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрана. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь деана ду: буса дӀавуьжучу хенахь Аятал-Курси деш дӀавижинарг мила велахь, цу буса са хиллалц АллахӀ Ӏуьналлехь хир ву.